horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang do dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhan ta Jesus Kristus. Napurat tano-tano rangking masiranggongan, badatai pe padau-dau, anggotor ditai toktong do masih gonggoman. Adorak so tatangihon hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu padua hodung Trinitatis. Imana tersurat di buku Pesalmen bidu 20 mamukasian ayat sada, Rodi ayat 10, dohot topik minggu di patibul di bagasa Tuhani, bermegah dalam Tuhan. Hujahama dihita songonom mahatani Tuhata. Edesian si Daud. Sai dia lusi jahuba maho diari hagugotan. Sai di patibul guarni debatani si Jakob maho. Ditongoson ma tuho panupahion sian bagas habadiaon. Jala ditukul ho sian Sion. Sai marningok maibana di sude akapilianmu si panganon. Sai talmisma di rohana akapilianmu si tutungon. Sai dilehom matuho si subut roham. Jala di pasaut nasa sakami. Asa mariaia hita mida hatuaumi. Jala mamiorhon tonggol. Mangasahon guarni debatatai. Sai di pasau jahuba ma nasa pangiduamu. Nuaik pehuboto takas, nati nupahan ni jahuba miniahan nai. Sai alusan na duibana siya nakalangit habadiaw nai, marhiti-hiti akka pangabahan ni hatuaun ni siya muna. Mangasahon hureta dohot hudado yang gunasida, ala yang gohita guarni Jahoba debata taido itaingot. Martukapan jala martinggangan yang gonasida. Ala yang gohita tongdo marsihoho jongjong. Sai tupahima rajai ali Jahoba. Sai alusi mahami diari pangalualuan nami. Ima hatani itu hatta. Dihamua kadongan saha porsiaon molo mamereng sian judul ni pesalmenon terlubi dukta jahai isinai dohonom ma tangiang pangidua do pesalmenon. Dua permohonan. Pangiduan asa horas-horas rajai diaka ulauna. Asa horas-horas rajai di paraluanna. Asa marhamonangan ibana maradupon musuna. Molo didok rajai totu martudu-tudu doi tu Raja Daud manang Raja David. Iduasa gudang aka nabisuk madok pabua pesalmenon ima pesalmen raja manang Mazmur Raja. Isido na mangido, isido na memohon. Dihamua kamang molo taida turpukon tunga palatakas do didok ia na mangidui ima na toropi. Lapatanna parripe ni rajai akan naginonggo manai. Ra bui dua dong madok songonon aidak terbalik kita he. Masa gabe natoropi manangyakon panggonggomi. Seharusnya kan rajaido na manangyakon bangsona. Rajaido na mangodihon parripena. Toho mai tutu. Alahi tong dodak sala, tong dodang adok kurang narupani molo masih tangyangan. Rajai manangyak ko bangsona. Sebaliknya bangsona ipe tong manangyak ko rajana. Jala justru ngulusi songonodo na hinalomohon ni Tuhani sahatu tikyon. Jala marlaku do pangalahoon nang dihita di partikiano. Masih tangyangan. Ido intina. Molo dihuriat tahaka BP hobar tual manaki
di almanak tahun 2020 sadai Budo tabereng nunga gabi kewajiban ni sudi ruas ni HKBP manangnya ko bangso doho negaraon ganu minggu. Dibahet di si mamukasian alaman 10 sia 120 di hari Jumat tiki manangnya ko bangso doho negara. Tutu molo didok bangso doho negara nunga di bagasan ni kapanggonggomi manang pemimpin ni bangso on manang raja hobartu turpuk tau. Alai molo pe diatur hosongoni dang nama do rupani gabe hola nari Jumat hita martangiang tu presiden do tu aka pemimpin sian tingkat pusat satu daerah. Dan seharusnya ganu parido. Alai na taida di si ima jalanan naing dohonon na tuhita pabuat tugas tado manang yakon panggonggomi manang raja. Mulu gabe adong na berpikiran iko pamareta do mangodiho bangsona manang yakon busa jodora borhat pikirani sian kedudukan manang posisi didok rohana tumibodo kedudukan ni panggonggomi sian naginonggo manna tohoma itu tu alai nang lupa hita anggo ditangiang dohok na martangiang dangadong kedudukan ate dangadong jabatan disi dangadong kasta disi sudi dubui martangiang jala sudi dubui tangiak konota alani hurang tepak dotong molo sayarong madok apalagi akainata te amata mamartangiang ay hamudo uluan hamudo pimpinan ninna rupani hamudo digijang ninna muse ape na martangiangon tak persoalan digijang manang naditoru ate naditoru pe bodo martangiang nadigijak pe bodo martangiang jala unang atong gabe si jatai di akainata asa gabe melue ibana siap pertangiangon. Hama disuruh sahalak padita sada ruas manguluho tangiang pangudianon di parpunguan nasida. Jadi Roma paditai di dokma inang mamar tangiang dihita. Nina paditai marupani. Pitor Roma inatai mangalusi paditai. Amang mak. Pengimusi amang do padita. Masa ruas manangyako padita. Seharusnya padita do manangyako ruasna. Dungi muse padita nami au kan ina do inna ibana gudang disonnya ka ama bahasa dang nasida disuruh ama ima rupani didok inatai alasanna molo didok inatai pesongoni dang naso diboto ibana martangiang alai alamar ningot pemahama songon na digijang nakininganido molo di aka paradatun ba memang molo disido pi aka ama hirana so di paluas do aka inata memimpin ate kamatta do ati buhado rupani to ngadok faktor ni nang binoto daripada berdebat kusir ni rohani paditai da pala martangiang iko saya masih tugat-tuganan martangiang mahita itorina paditai marupani ni martangiang maibana taringok na maju yakamang do tamuina nami. Hamu kadongan nanaing dohonot tamuse mardu mutusi ruas pe ikut do manang yako paditana. Molo ditonga-tongani huria majon na tataringot yo muse manang yako perhaladuna. Ayangku paditai do tak kasituai nga pasti manang yako ruasna. Jadi molo nunga masih tangyangan hupikir daksanga be masih tihana te anggo nahurangi saya dong dui di tonga-tongata di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni ruas di tonga-tonga ni parhaladu ruas piarong do hahuranganna parhaladu piarong do hahuranganna ai sojol mana super kita bukan manusia super kita bukan superman alai molo pe super ya paling-paling super mido namura magupu gampang remuk alai molo nunga masih tangyangan tutu ngabui be masih tusan
Alai molo so masiat tusan, badi sidut tong ulu gabe masiat Tuhan ate. Jadi molo nunga masih tangya kita, itangya ko kamu, paditamu ditangya ko kamu perhaladumu. Songoni sebalik na padita nga pasti ate manangya ko ruasna. Perhaladu manangya ko ruasna. Habe sodami. Hamu kadongan si pangidu otta ditangyangi maredupo nakaraja, mangadupo nakapanggongomi, mangadupon maredupo naka uluata. Molo mula kita muse mangida tutur pukon, mace gudak te ida di sidi pangidu natoropi tu Jehovah, silehonon naturajanai. Jala molo ta coba merangkum isi ni padohani, mangidu pangiduani, akoma arong hucata di sopola sia 110. Na perjulu bah dia lusi rajai di hagugutanna di dalam kesesakannya di patibul Jehovah dibentengi ibana ditongos panupahion tu rajai tutumolo didok panupahion daksai pitorhe pengate ditukuli disokong dijalo pilihanna na pinilihon nai dilehon si subu ni rohana yang dikehendaki dipasaut na sinakapan ni rohana dipasaut na pinangidu ni rohana dilehon hamonangan maralohon akamusuna akaima daftar ni pangiduan ni nakiningan ditangiang manang di permohonan ni akana toropi. Jala sasitong na dakolar rajai makirim si songonon hita piaka idu nata hirim dingulun. Alaina umarga sian sudi pangiduan na kinwaran na digijangi ima asa sai debata Jehovah di pangasahor rajai di ulauna nang dinamangedupi akka musuna. Jadi selalu mengandalkan Tuhan. Taulah hijau musim macah di ayat pitu manang di ayat walu. Mangasahon hureta dohot hodado yang go nasida. Ala yang go hita guarni Jehovah debata taido ita ingot. Ada orang yang mengandalkan kereta perangnya, ada pula yang mengandalkan kudanya. Tetapi kita mengandalkan kuasa Tuhan Allah kita. Buasa gabi on narumikot, sianaka pangiduan nakiningan. Ai olodo dung hudul di harajaw nai, sasahala kirupani, dang bejahuba di pangasahon. Alai justru gabi huasonai nama na di pangasahon. Ayang go ditiki suarong di hadihana, didok dos ditangyang nai mangasaho kodo au Tuhan, sai ido didok. Alai dung marhuaso, diri na nama di pangasahon, gugu na nama di patujulu, huaso na nama di anggarang-garong. Jala sipata to homa songon nidok ni peribahasai lupa kacang akan kulitnya. Sobong na sumalin, dang hapa kulinga be, angir langit dianggo. Molorope dongan na manisi bana, isi tahe ninna muse, sahira na sudita da. Dungi gebe adong jarak. Anggo sebelum na soina madekat na. Soina majunokna. Alai dung gabe terpilih tibana. Katakanlah menjadi seorang pemimpin. Kok jadi ada jarak. Molo muruk ibana. Sai olo mamaddo rupani di pulpe kodo masa depanmu. Inna musemat to. Daksa dari bana titipat do jabatan na di ibanai. Jala persatu kina dui. Adong do masani i. Hamu kadongan saha porsiaon, molo songoni pe pangiduan ni natoropi tu Jehovah, bui sajodo na lomos rohana sida, so tunggabe mangasahun guguna, dohon na adong di portibion rajai, manguluhon na sida, manggonggom na sida. Alai naing manian, debata Jehovah na say toktong di pangasahon, di sudigul mit ninguluna.
unang hureta manang huda. Biarlah raja itu bermegah di dalam Tuhan, mangasahut Tuhan ni may bana, dipatibul di bagasan Tuhan ni. Tutumolo dido di son hureta dohot huda, buidui songon kobaran ni haguguon pertibion, aka peralatan dohot aka sarana na serba canggih. Jala akai na buidui muse dibahen manggatihon posisi ni Tuhani di bagasan diri ni sahalak, rajai di diri ni sahalak panggunggomi. Hamuak kadongan tentu sahatu tikion toktong dope hita di bagasan parporang. Jaladak terpasisi hita parporang oni. Tutu porang natadok ima porang partodion perang rohani. Didok hatan itu hata aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk. Aka harajau do, aka parhuasok, aka sigonggomi hasiangan hahulumonon, aka todi hajahaton na dikicangi. Sebab kita berjuang bukannya melawan manusia, melainkan melawan kekuatan segala setan-setan yang menguasai zaman yang jahat ini. Kita melawan kekuatan roh-roh jahat yang menguasai ruang angkasa. Omma musuta, jala akai masih porangata. Bohado bainota manaluhoni, bohado bainota patudukoni. Alani kunci kemenangan menghadapi musuh tersebut adalah dengan mengandalkan Tuhan saja. Mangasahod debatama ho disude ngulum. Didok hatan itu hata saluhuk na dotar patupa au marhite-hite ibana na margugui honau. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pergugui hami mangulahon hatami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.